sira katak ohin Banku Sentrál Timor-Leste selebra loron poupansa nasionál ba dala sia no kampu dijitál ba dala tolu. Tanba ne'e maluk sira atu hatene di'ak liután informasaun klaru ba implantasaun ida-ne'e, sei lori ita-boot sira ba akompaña hamutuk iha Plaza Dili. Partisipantes sira atu halo tranzasaun ruma iha negosiante sira-nia fatin liuhusi meius dijitál, hanesan pagamentu liuhusi QR code ka liuhusi POS P24 ne'ebé iha. Iha biban ida-ne'e permite ha'u, Señór Governadór, atu atualiza mós programa diseminasaun informasaun kona-ba pagamentu dijitál iha Timor. Programa diseminasaun informasaun kona-ba pagamentu dijitál hahú husi implementasaun Programa Nasionál Kampu Dijitál iha Postu Administrativu Maubisse, Munisípiu Ainaro, iha loron 29 fulan Novembru, tinan 2020. Tuirmai, diseminasaun informasaun kona-ba pagamentu dijitál realiza ona iha Postu Baguia, Munisípiu Baucau, iha fulan Dezembru tinan 2021, Postu Uatolari, Postu Uatucarbau, Munisípiu Viqueque, Postu Iliomar, Munisípiu Lautém, no Postu Cailaco, Munisípiu Bobonaro, tutuir malu realiza iha tinan 2022. Iha Dili, programa diseminasaun informasaun kona-ba pagamentu dijitál realiza iha fulan Outubru liubá iha universidade no eskola tékniku vokasionál balun, no iha loron 20 fulan Novembru tinan 2023 realiza iha Hotel Novo Turismo. Matéria ba programa diseminasaun informasaun kona-ba pagamentu dijitál kompostu hosi introdusaun kona-ba pagamentu dijitál, kanál sistema pagamentu dijitál ne'ebé mak disponivel ona iha Timor-Leste hanesan ATM P24, mákina POS P24, karteira eletróniku, internet banking, no mobile banking, inklui vantajen halo tranzasaun liuhosi sistema pagamentu dijitál. Dadus tranzasaun sira iha sistema P24 no karteira eletróniku hatudu husi fulan ba fulan aumenta signifikativu. Tranzasaun sira refere mós inklui tranzasaun hosi postu administrativu balun ne'ebé Banku Sentrál realiza ona programa diseminasaun informasaun kona-ba pagamentu dijitál. Por ezemplu, hanesan iha Postu Administrativu Uatolari, kada fulan rejista tranzasaun 800 ki'ik liu, no ho valór tranzasaun 37.000. Iha mós Baguia, kada fulan rejista besik 500, rejista ho valór tranzasaun 65.000. Nune'e mós iha Maubisse, Uatucarbau, no mós iha Cailaco. Benefísiu diseminasaun informasaun pagamentu dijitál ba komunidade sira iha postu administrativu balun ne'ebé realiza ona maka ba komunidade sira hakbesik ona servisu finanseiru dijitál báziku ba komunidade sira iha área ne'ebé banku seidauk prezensa iha ne'ebá. Ba negosiante sira, negosiante sira hahú introdús tan modelu negósiu foun ba banku komersiál sira katak redús kustu operasionál. Ba Banku Sentrál rasik, komunidade sira bele asesu ba servisu finanseiru liuhusi kanál oin-oin ho seguru no konveniente, ho liafuan seluk ita bele dehan inkluzaun finanseiru. Ha'u hanoin mak ida-ne'e de'it ha'u-nia relatóriu. Obrigadu, Señór Governadór. Lisensa. Obrigadu ba relatóriu badak husi komisaun organizadora. Tuirmai, ami konvida ho respeitu Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, hodi hato'o breves palavras de abertura. Ita simu ho basa liman. Bondia ba ita-boot sira hotu. Uluk nana'in, ha'u-nia respeitu ba Vise-Governadór na'in-rua, ba dirijentes Banku Sentrál nian tomak, kolega sira instituisaun finanseira, husi banku, husi ODTI, husi kompañia seguru, husi fintech, no mós husi sira seluk ne'ebé ke marka prezensa ne'e. Ha'u mós hakarak hato'o Ha'u mós hakarak hato'o ha'u-nia benvindu ba alin estudante sira ne'ebé ke marka prezensa iha ne'e, no ba kolega sira husi média. Ohin ita halibur hamutuk iha ne'e hodi selebra Loron Poupansa Nasionál ba dala sia no Loron Kampu Dijitál ba dala tolu iha istória Timor-Leste nian. Tanba sá mak loron ida-ne'e importante tebetebes? Loron ida-ne'e importante tanba hanesan ohin MC hatete, wainhira ita halo poupansa, ita-nia futuru sei di'ak. Enkuantu ita mak la halo poupansa, futuru sei la di'ak, tanba ita la hatene iha futuru ita iha osan atu uza ka lae. Iha parte seluk, wainhira ita ko'alia sobre kampu dijitál, iha fatin hotu-hotu, iha planeta ida-ne'e ou iha mundu, ema agora bá ona ekonomia dijitál. I elementu prinsipál ida hosi ekonomia dijitál maka dijitalizasaun finanseira. Ou servisu finanseira tenke dijitaliza para asegura buat tolu. Primeiru, hamenus kustu ba servisu finanseiru. Segundu, atu iha efisiénsia ba servisu finanseiru ne'ebé ke instituisaun finanseira sira fornese ba públiku. Terseiru maka atu iha inkluzaun finanseira. Katak ho dijitalizasaun finanseira, ita bele asegura iha fatin hotu bele asesu ba servisu finanseiru ne'ebé ke instituisaun finanseira ou setór finanseiru oferese ba públiku. Nune'e, ohin, iha ámbitu selebrasaun Loron Poupansa Nasionál no Kampu Dijitál, ita hotu haree husi instituisaun finanseira sira, sira mai tau sira-nia fatin iha ne'e, ha'u konvida maluk jornalista sira, alin estudante sira, depois de sesaun ida-ne'e ita-boot sira vizita sira-ninia fatin, hodi husu produtu no servisu sira ne'ebé ke sira fó, atu nune'e ita-boot sira bele familiariza ita-boot sira-nia an ba saida maka instituisaun finanseira, fintech, kompañia seguru no sira seluk bele oferese ba ita-boot sira, para ita-boot sira bele ho konfortavel asesu ba servisu no produtu ne'ebé sira fó. Banku Sentrál hamutuk ho instituisaun finanseira, fintech, no mós banku sira, no mós fintech, no mós instituisaun finanseira sira seluk iha Timor-Leste, iha mehi katak servisu finanseiru iha Timor-Leste iha ita-nia bolsu laran. Katak wainhira ita hakarak asesu ba servisu husi banku ida, produtu husi banku ida, ita lalika ba banku ne'e. Ita bele foti ita-ninia telefone, ita bele halo ona tranzasaun, halo ona transferénsia, halo ona pagamentu ho telefone ne'ebé ke ita iha. Ne'e maka mehi ne'ebé ke Banku Sentrál hamutuk ho banku sira seluk ka instituisaun finanseira sira seluk estabelese ona i hakarak atinje iha tempu badak nia laran. Programa ne'e ita bolu dehan e-pocket, katak servisu finanseiru iha ita-nia bolsu laran. Ita la presiza ba banku ou ita la presiza ba instituisaun finanseira. Nune'e, alin sira, estudante sira, jornalista sira, no ha'u konvida maluk negosiante sira iha fatin ida-ne'e, iha Timor Plaza, no mós iha fatin sira seluk, ohin loron tomak instituisaun finanseira sira iha ne'e atu introdús, atu hato'o ba ita-boot sira sobre, promove ba ita-boot sira sobre servisu ne'ebé ke sira iha, produtu sira ne'ebé ke sira iha, nune'e hakat mai iha fatin ida-ne'e hodi aprende, hodi hatene, nune'e ita-boot sira bele uza fasilidade sira ne'ebé ke iha. Wainhira banku sira, Banku Sentrál, ho instituisaun finanseira, kuandu haree populasaun ka públiku sei bá hamriik liña naruk iha banku ou iha ATM nia oin, ne'e signifika ami seidauk hala'o ami-nia knaar ho didi'ak. Tanba ami lakohi ita-boot sira bá hein kleur hodi asesu ba servisu finanseiru, i dala barak ita hein kleur tanba ita la hatene. Tanba sá mak ha'u hatete hanesan ne'e? Iha servisu balu ne'ebé ke dala ruma ita lalika hein kleur. Ita bele foti ita-nia telefone, ita rezolve ona. Maibé tanba ita seidauk hatene. Termu tékniku ita bolu dehan financial literacy. Literasia finanseira ne'e ladún iha, nune'e dala barak ita tenke bá ne'ebá. Ha'u fó ezemplu simples de'it. Ho kartaun P24 ATM ne'ebé ke ita-boot sira iha. Se, por ezemplu, kartaun ATM ne'e maka Mandiri nian, ita-boot lalika bá buka ATM Mandiri hodi dada osan. Ita-boot bele bá kualkér ATM ne'ebé ke iha ona marka P24, bele dada osan. Maibé tanba dala ruma ita la hatene, ho kartaun Mandiri nian, ita tenke bá Mandiri. Ou ho kartaun BNU nian, ita tenke bá BNU. Mas ida-ne'e faz parte ida husi ami iha instituisaun finanseira atu fasilita ita-boot sira. Ida tan, dala ruma ita sosa pulsa, kalan boot ita tenke bá buka fatin sira ne'ebé ke fa'an pulsa. Agora daudaun fintech sira bele oferese servisu ida-ne'e. Liuhusi ita-boot sira-nia telefone, T-Pay, Mosan, ita-boot sira bele sosa pulsa online. Ne'ebé fasilidade sira-ne'e dala ruma iha, maibé ita sira mak seidauk hatene. Ba alin estudante sira, por ezemplu, ita-boot sira halo pagamentu ba ita-boot sira-nia eskola. Ita-boot sira tenke sei bá banku, kleur, et cetera, et cetera. Iha futuru, hanesan elementu ida husi servisu bankária iha ita-nia, servisu finanseira iha ita-nia bolsu, espera ke ba futuru, buat sasán sira-ne'e ita bele rezolve ho telefone sira ho ne'ebé ke ita iha. Ida-ne'e maka introdusaun balu ne'ebé ke ha'u hakarak hato'o, orsida ita-nia sesaun kulminasaun ba ita-nia eventu ida-ne'e hahú iha loraik, se la sala 4:30. Husi ne'ebá, ita-nia na'i-ulun balun sei mai, espera ke sira mai i depois sira hato'o mensajen ba ita hotu sobre importánsia loron poupansa nasionál no kampu dijitál ba ita-nia ekonomia. Ikusliu, dala ida tan, ha'u konvida ba alin sira, ba jornalista sira, ba ita hotu, para bá vizita fatin sira ne'ebé ke instituisaun finanseira ho fintech estabelese ona iha ne'e, hodi hatene loloos sira-nia produtu no servisu, i ikusmai ita-boot sira bele uza, ba jornalista sira, ikusmai ita-boot sira bele espalla, atu nune'e ita-nia komunidade, ita-nia populasaun bele hatene servisu finanseira ne'ebé ke ita iha, iha ita-nia rai-laran. Ha'u mós hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e hodi fó agradesimentu ba kolega Tony, ba fatin ne'ebé ke ita-boot oferese mai Banku Sentrál, hodi selebra loron poupansa nasionál no mós kampu dijitál ida-ne'e. Dala ida tan, konvida ita hotu, eventu ne'e ita-nian, ne'ebé ke dala ruma ita-boot sira haree moru be, dala ruma ita-boot sira ta'uk atu mai, mas favór ida, odamatan iha ne'ebá, mai vizita fatin sira ne'ebé ke tau ona, hodi komprende, hodi hatene servisu finanseiru iha ita-nia rai-laran. Obrigadu. Dehan be ita tenke halo abertura ba ita-nia loron poupansa nasionál, Tanba ne'e maka ha'u konvida, se permite ha'u konvida dirijentes husi banku nian ida-idak, fintech, and I would like to invite representative of banks, fintech, insurance company, ODTI, alin estudante sira husi eskola ida-idak, ita-boot sira bele mai iha oin, ho vise-governadór na'in-rua, mai iha oin, maun Tony, mai iha oin, hodi nune'e ita bele halo lansamentu, la'ós lansamentu, halo abertura ba ita-nia loron ohin, ba loron poupansa nasionál no kampu dijitál. Ha'u mós konvida jornalista ida bele mai hamriik iha oin hotu, se imi hakarak. Se bele, Oli nia mak mai. Mana ne'ebá mak mai. Por favor, come up. Eskola sira-ne'e husi, ida husi DIT, ida alin sira-ne'e mane husi ne'ebé, eskola ne'ebé? Ferreira de Melo, ninia reprezentante ida, foto. Eskola Báziku Farol, ida mai. Di'ak liu feto, mane sira-ne'e ulfatuk moras. Alin, oh, mai ona? Oke. Udah tema klaru. Oh. Be, sira be. Alin estudante na'in-rua feto, imi na'in-rua mak imi mai baku de'it. Tanba ita ko'alia poupansa nasionál, loron poupansa nasionál, ita ko'alia sobre futuru nasaun ninian, tanba ne'e mak sira-ne'e mak futuru. Ami sira-ne'e idade ona be, ita ko'alia futuru ne'e tempu badak ona. Mai ita. Ita-boot, ita-boot. So we give it to the students to do it for us, right? Is that okay? Okay. Okay. Di'ak, tuirmai ita atu abertura ba loron poupansa nasionál ba dasia, no mós kampu dijitál ba datoluk. Múzika! Ida, rua, tolu! Basa liman maka'as! Sira baku estudante feto no forsa liman. Ita basa liman maka'as. Muito obrigado, ita-boot sira bele hola fali fatin. Obrigadu barak ba ita-boot sira mak mai ona halo abertura, i ami-nia bondia ba ita-boot sira ne'ebé mak iha uma ne'ebé asiste transmisaun direta husi fatin ida-ne'e, Timor Plaza, ba loron poupansa nasionál ba dasia, no mós kampu dijitál ba datoluk, ne'ebé organiza husi Banku Sentrál Timor-Leste. Ita basa liman lai ba Banku Sentrál Timor-Leste. Atu anima ita ba loron kmanek ida-ne'e, banda furak ida, sira-nia lian halo ita orsida fila ba uma mós ita toba sei la dukur. Banda ne'e mak banda husi ne'ebé? Valdemor. Valdemor. Ita simu Valdemor, ho basa liman maka'as. Ami kontinua motiva ba negosiante sira ne'ebé mak agora daudaun tau sasán iha ne'ebá, karik seidauk iha konta merchant, bele hakat mai iha Telemor Fintech OTP, bele loke ita-boot sira-nia konta, para orsida ita bele iha tranzasaun sosa no fa'an. Ida-ne'e mak ami hakarak hato'o. Obrigada. Tuirmai ita sei iha dansa ida. Ho nia títulu dehan dansa Samoa. Saida mak Samoa ne'e? Samoa mak ne'e ka, Samea mak ne'e ka? Ita la hatene. Orsida mak sira sei bá hatudu siapa diri mereka yang sebenarnya. Hakarak hatene, deskobre, ita simu. Dansa Samoa. Mai ita basa liman maka'as. I'd just like to say a few words. So, Your Excellency, the Governor of BCTL, Deputy Governors, consultants, senior management and staff of BCTL, various financial institutions, CEOs and staff, the telecommunication companies, Mr. Tony Jape, and any other organizations present here today, and also our colleagues at cinemas, bom dia. Thank you to BCTL for giving us this opportunity to perform and share with you our culture from the Pacific, because we consider Timor-Leste as part of the Pacific as much as it is part of the Southeast Asian nations. Just a brief summary of the song. It's written by a person who lived overseas and still had a heart to love the country, our country of Samoa, and saying that whatever problems you go through as a nation, you can overcome when God is your foundation. So enjoy, and we thank you to the, what you call, to our staff, FIT and PHU, who have been so cooperative in learning this dance, and I'm very grateful. So thank you. Enjoy. Ita basa liman lai ba dansa Samoa. Samoa ne'e dook, loos ka lae? Maibé sira balu dehan hanesan ne'e. Sira Samoa, sira dehan la iha distánsia ba fuan ne'ebé hatene hadomi. Distánsia ne'e iha de'it ba matan ne'ebé sukat nia dook. Ne'ebé matan ne'e atu la kria distánsia buat hirak ne'e, haree uza de'it buat ida be elektronik ne'e de'it ba, ne'e ka? Oke. Dala ida tan ita basa liman ba dansa Samoa. Oi, maun, señór hatene kala sira dansa Samoa ne'e husi ne'ebé? Ha'u la hatene. Sira husi Western Union, mós. Oke. Sira ne'e ema ida de'it. Ita durante ita hanoin sira-nia atendimentu ba públiku hanesan transferénsia husi liur mai rai-laran, rai-laran ba rai-liur, maibé sira mós bele dansa. Ohin ita haree sira dansa, sira-nia liman ne'e nune'e, nune'e, ne'e kala bolu ita ba mane. Sira la nune'e, la iha mane, ne'e de'it, ne'e de'it. Sira-nia lima oan ne'e mak dada duni, loos ka lae? Oke. Tuir fali mai. Sei iha animasaun husi BNCTL. Di'ak, tuirmai ita bá kedas iha introdusaun servisu pagamentu dijitál ne'ebé mak sei hato'o husi BNCTL ou Banco Nacional Comércio de Timor-Leste. Tanba ne'e tempu fatin ami entrega. Mai ita basa liman ba BNCTL. Bom dia a todos. Good morning, selamat pagi. Ami espera katak ita-boot hotu di'ak, tanba rai manas tebes. I obrigada ba Telemor ne'ebé fahe ona kakehe ba ami hotu, hodi aguenta uitoan eventu. Husi BNCTL, ohin loron ami lakohi hanaruk aprezentasaun, ne'e aprezentasaun ki'ik ida no jerál, ba servisus ne'ebé ami iha, servisu pagamentu dijitál. Dezde mikrofinansas nia tempu to'o ohin loron, BNCTL dezenvolve ka kria hamutuk ho parseiru sira, liuliu Banku Sentrál, servisus pagamentus dijitais ne'ebé fasilita ita-boot sira kliente, kliente BNCTL nian, kliente Mandiri nian, BRI, ANZ ho banku sira seluk, BNU, ho tan fintech sira ne'ebé aprezenta ohin loron, hodi fasilita ita-boot sira-nia moris iha loron atu halo pagamentu, transferénsia no buat seluk tan. Servisus ne'ebé mak ohin ami sei ko'alia ne'e transversál ba banku sira hotu-hotu. Ne'ebé tuir regulamentu no polítika Banku Sentrál, ami tenke kumpre i la'o hamutuk. Ne'e parseria ne'ebé mak independente maibé obrigatóriu. Entaun, pagamentu sira, servisu pagamentu dijitál ne'ebé mak ami iha, mak hanesan ATM, ita-boot sira hatene ona, POS, mobile no internet banking. No mós ami BNCTL, ami sai hanesan ajénsia ba MoneyGram, ne'ebé fasilita remesas ne'ebé mai husi rai-li'ur ba família sira ne'ebé mak kaben ka maun, alin sira ne'ebé servisu iha li'ur, hodi haruka osan mai família Timor laran, hodi ajuda sira-nia moris loroloron. Ho ida-ne'e mós, ami-nia, para além de servisu pagamentu dijitál ne'ebé mak ami iha, com certeza ami iha ajénsia iha 13 munisípius ne'ebé serve kliente hotu-hotu iha territóriu tomak. Hanesan ita-boot sira hatene, ajénsia sira no pagamentu sira ne'ebé dijitál ne'ebé mak ami iha, serve mós ba pagamentu idozu ne'ebé mak só ami BNCTL mak halo pagamentu. Ba além de servisus ne'ebé mak ami iha, ami sei iha mós projetu ne'ebé mak ami agora halo hela investimentu hodi fasilita ita-boot kliente sira-nia moris. Hanesan UnionPay, tuir loos ami halo lansamentu iha tinan ida nia laran, mas komu ami tenke reforsa liután em termos de segurança no servisus ne'ebé mak ami iha, ami sei lansa iha tinan oin. Espera katak inísiu tinan foun ne'e mai, ami bele lansa ba ami-nia kliente sira, no mós ba parseiru finanseiru sira hotu-hotu, ami-nia servisus no projetu sira foun. Iha mós agent banking, ne'ebé ami mós sei agora daudaun halo hela servisu ba ida-ne'e, em termos de compliance, servisus regulatórius ne'ebé mak ami tenke kumpre, i ami espera katak ami bele hala'o iha territóriu nasionál tomak, inklui nunka ita labele haluha Ataúro. Ami mós úniku banku ne'ebé iha unidade, la'ós ajénsia, maibé unidade iha Ataúro. I no mós ami sei iha, ami servisu hela mós iha internet banking, no mós mobile banking, iha segunda faze. Ita-boot sira hatene katak internet banking agora daudaun sé mak ami-nia kliente, ita-boot sira hatene katak agora daudaun ami só permite ita-boot sira halo transferénsia nasionál entre kontas iha banku sira seluk iha rai-laran. Razaun ne'ebé mak ami la fó ita-boot sira atu halo transferénsia internasionál, tanba ami sei ajusta em termos técnicos de segurança, atu hodi hala'o ita-boot sira-nia tranzasaun seguru liután. Ikus mai ami sei Visa ho Mastercard mós ne'e mós espera katak Ami hatene katak Banku Komersiál balun sei uluk liu iha lansamentu ida-ne'e, maibé BNCTL mós investe daudaun iha Visa no Mastercard, i ami espera katak tinan oin ami bele halo lansamentu no ita-boot sira ami produtu no servisu. BNCTL hakarak, em nome do Conselho de Administração do BNCTL, ami hakarak hato'o obrigadu wa'in ba Banku Sentrál, ba ami-nia parseiru finanseiru sira, banku komersiál sira hotu-hotu, ne'ebé mak ita servisu hamutuk hodi hadi'a liután, hadi'a di'ak liután ita-nia kliente no Timor nia merkadu finanseiru. Oinsá mak ita bele hametin liután ita-nia parseria em termos de merkadu finanseiru no seguransa finanseira, ne'ebé mak importante tebes. Tanba ita hatene katak wainhira ita avansa ba mundu dijitál, iha perigus asosiadus ho tipu pagamentu dijitál sira-ne'e. Ne'ebé ami mós husu ita-nia parseria nafatin ho Banku Sentrál, no banku komersiál sira seluk, no ajente sira seluk finanseiru ne'ebé maka ohin loron prezente, hodi servisu di'ak liután, no bele servisu hamutuk hodi hasa'e ekonomia nasionál Timor nian. Muito obrigada a todos i husu ba alin sira, estudante sira, bele loke ita-boot sira-nia konta. BNCTL mós iha, agora ha'u halo promosaun uitoan, peço desculpa. BNCTL mós iha konta estudante, ita-boot sira bele loke. Depois de $1, bele halo saving, i depois fulan-fulan ita-boot sira rai ita-boot nia osan. Fee la iha, ne'e ka? Pronto, muito obrigada a todos e muito bom dia. Obrigada. Obrigadu barak ba aprezentasaun, no mós promosaun dala ida, aprezentasaun i promosaun. I tuir fali mai sei iha quiz, sei iha quiz. Ne'ebé ba ita hotu atu bele partisipa. Iha pergunta, hatán, loos, sei hetan prezente. Ne'e duni prepara an ba, ami konvida. Alin estudante sira, prepara an ba. Rona quiz ba, karik sente ba dehan, sente ba hatán loos, foti liman. Rona ka lae? Ha'u enkoraja liu alin estudante sira. Di'ak, tuir tempu fatin ami entrega kedas ba maun Nemésio hodi mai hato'o. Dala ida ami desimu BNCTL ho quiz. Ok, obrigadu barak. Ita iha pergunta 10, primeiru ami sei oferese hela pergunta 10 ba ita-boot sira. Espera katak perguntas tuirmai ita sei rai ba ikus nian iha grand prize. Perguntas mós 10, sei oferese $100 ba ema na'in 10. Maibé ita rai ba ikus. Agora perguntas primeiru ba estudante sira de'it. Perguntas primeiru, sé mak hatene mai oin? Hi'it liman mak, oh, mic ne'ebá tiha ona, ha'u hanoin sira hatán langsung. Primeiru, siglas husi BNCTL. Ok. Ya. Siglas husi, signifika husi BNCTL. Bele hatán? Bele hatán? Loke lai mic lai. Oke, se sala ita soe fali ba ema seluk, oke? Mic lai karik. Oke. La lian nafatin. Nasionál de Komérsiu Timor-Leste. Loos? Oke, loos. Mai no oin kedas ona. Pergunta segundu. Sigla signifika husi BCTL. Hatán, ko'alia mai. Banco Central de Timor-Leste. Oke, mai. Poupansa ne'ebé ita oferese ba labarik husi 0 to'o 17 anos hanaran? Poupansa ne'ebé ita oferese ba labarik husi 0 to'o 17 anos hanaran? Oke. Ha'u-nia futuru. Oke, mai. Loron proklamasaun independénsia monu ba sá data? Ida-ida. 28. Oke, mai. 28 de? Setembru. Oke, mai. Loron restaurasaun independénsia monu ba sá data? 20 de maio. Oke, mai. Oh, bá fali kotuk lai. Loron Juventude Nasionál monu ba sá data? Dia 12 de novembro 1991. Oke, mai. Loron labarik nian monu ba sá data? Loron labarik nian, Dia das Crianças. 1 de junho. 1 de junho, 1 de junho. 1 de junho. 1 de junho. Oke, iha ne'ebá. 1 de junho. Oke, mai. Loron poupansa monu ba sá data? 29 de novembro. Oke, mai. Ita selebrasaun Dia da Poupança ba dala hira ona? Hatán. Sia. Sia? Oke, mai. Hela ida, ha'u entrega ba MC. Di'ak, sé mak naran Governadór Banku Sentrál de Timor-Leste? Sé mak hatene? Governadór Banku Sentrál de Timor-Leste mak sé? Señór Helder. Kompletu. Señór Helder Lopes. Mai oin. Obrigadu. Oke, mai ona pasa 10, ha'u konvida na'i ho loos sira hotu atu entrega hela prezente ba manán-na'in sira. Ida. Halo favór. Para entregar os prémios, vou convidar todos os convidados, convidados em honra. Sira na'in 10 mak sai hanesan manán-na'in kuis husi BNCTL. Ita basa liman ba sira na'in 10. Please. Yeah, the first one. The second one. Third one. Obrigada. Sei iha tan, sei falta haat. Sei falta. Kontinua nafatin entrega de'it ona. Pasta ida-ne'e bee kona mós la bokon. Tiru mós la borus. Bom mós la nakfera. Iha pasta laran, iha pasta laran, iha sombriña no mós iha kantil. Signifika wainhira udan tau, imi hanoin nafatin BNCTL, wainhira imi hemu bee, imi hanoin nafatin BNCTL, wainhira imi tara pasta ba eskola, imi hanoin nafatin BNCTL. Ikus liu, ha'u timoroan, ha'u-nia banku mak BNCTL de'it. Obrigadu. Udan mai lori saudades. La'ós tan udan nia prezensa, maibé tan BNCTL nia auzénsia. Oke, obrigada. Ita sei foto hamutuk lai. Oke, sei foto hamutuk. Ba ita-boot sira. Obrigadu barak. Muito obrigado, ita-boot sira bele tun fila fali. Ita sei hein fila fali ba etapa segundu nian, ba manán-na'in ami sei oferese 100 dólar kada ema ida. Obrigadu. 100 dólar, 100 dólar. Maibé tenke loke konta iha BNCTL para ami bele transfer ba. Ok. 100 dólar, sei loke konta. Ok. Ne'ebé ohin mai tuur-tuur, hetan pasta, hetan 100 dólar, hetan buat hotu-hotu. Ne'e só Banku Sentrál Timor-Leste de'it mak organiza. Hodi anima ita-nia fatin atu loron manas ida-ne'e, múzika sira lian satan netik loron, entaun Valdemor sei mai anima nafatin ita ho múzika balu, ne'e duni konvida banda múzika atu bele mai anima ita, depois ita kontinua ho quiz no aprezentasaun sira seluk. Di'ak, ami kontinua motiva katak iha tenda ne'ebá iha prepara ona hanesan bee manas ruma, ai-han ruma karik iha ita-nia partisipante balu mak sente bele hakat ba ne'ebá, maibé keta haluha katak ita sei utiliza tranzasaun pagamentu dijitál ne'ebé mai liuhusi POS, Mosan no Otipay. Obrigada. Ita-boot sira sente hamlaha ruma karik, hamrook ruma karik, hakat liu ba fatin sira ne'ebé mak prepara. Maibé prepara bolsu, buat rahun ruma tenke iha laran, no buat ida eletróniku mós tenke lori tutuir. Tidak ada yang gratis hidup ini. Loos ka lae? Ne'e duni tenke poupa, poupa ba moris di'ak. Ita hein nafatin banda Valdemor ninian, sei mai hananu múzika. Abin bele esplika lai stand sira ne'ebá? Hodi hein banda múzika nian? Di'ak, agora daudaun stand ita-nia oin iha Banku Komersiál lima, hanesan BNCTL, BNU, Mandiri, BRI, ANZ, no mós Banku Sentrál rasik, tau ninia stand ne'ebá. Iha mós negosiante sira mak fa'an sira-nia produtu lokál, no mós hanesan ai-funan, tais, karik orsida balu laran moru karik, bele hakat ba ne'ebá para bele sosa netik. Fila ba uma karik iha netik lembransa, eh? Lembransa ruma. Mai mamuk, fila keta mamuk. Iya. Lori netik buat ruma, no husik netik buat ruma. La'ós lori de'it, lori no husik netik buat ruma. Ida-ne'e mak importante. Ita nafatin ho banda ne'ebé mak sira-nia lian furak tebetebes, hakarak hatene liután, no koñese di'ak liután, ita basa liman hodi simu banda Valdemor. Tuirmai, sei husi. Yes, tuirmai, ita molok ita tama ba sesaun mai, ha'u kontinua atu avizu katak iha ne'ebá mós ohin ha'u temi Banku Komersiál, negosiante sira, iha mós fintech rua, hanesan Telemor Otipay, no mós husi Federasaun Insuránsia, agora daudaun karik tene, tene ohin. Ya, tuirmai, ho respeitu ami konvida ba reprezentante husi Banku Mandiri, mai hato'o ita-boot sira-nia aprezentasaun kona-ba servisu pagamentu dijitál. Tanba ne'e, tempu fatin. Banku Mandiri! Ita basa liman maka'as ba Banku Mandiri! Wainhira ita tama Banku Mandiri, ita la hetan buat seluk. Ita hetan uluk maka sorrizu lindu, sorrizu lindu. Sorrizu lindu mak ita hetan ona, ita fó de'it. Ita fó de'it atu sira rai halo di'ak. Sira bele kuidadu ita-nia osan, ita-nia fuan, sira sei kuidadu di'ak liután. Loos ka lae? Ita basa liman de'it Banku Mandiri! Dadeer di'ak ba ita hotu. Ha'u-nia naran Graziela de Fátima Sila, ha'u reprezentante husi Banku Mandiri Dili. Uluk nanain, la haluha hato'o ha'u-nia respeita ba Sua Exelénsia Governadór Banku Sentrál, Señór Helder Lopes, no família boot Banku Sentrál de Timor-Leste. Ha'u-nia respeita ba reprezentante jenerál Banku Mandiri Dili, Bapak Gefrial S. Tessa Panjaitan, hanesan Branch Manager Banku Mandiri Dili. Ha'u-nia respeita ba CEO no reprezentante hotu husi banku sira hotu iha Timor-Leste. Ha'u-nia respeita ba CEO no reprezentante husi telekomunikasi, CEO no reprezentante husi insuránsia. No ha'u-nia respeita ba maluk sira hotu ne'ebé marka prezensa iha fatin. Antes atu hahú ha'u-nia aprezentasaun, ha'u hakarak hato'o parabéns ba Loron Poupansa ba dasia, no mós Kampu Dijitál ba datoluk. Antes atu hahú ha'u-nia aprezentasaun, husu ba ita hotu ne'ebé marka prezensa ne'e, atu atensaun, tanba depois de ha'u aprezenta, ha'u sei fó quiz ba ita-boot sira hotu, no ami sei fó prezente. Iha momentu ida-ne'e ha'u sei aprezenta benefísiu Banku Mandiri nian, ne'ebé ho naran Mandiri Cash Management. Cash Management hanesan servisu dijitál ne'ebé bele fasilita ita-boot sira halo ita-boot sira-nia atividade finanseiru nian, espesialmente ba kompañia, instituisaun no mós ministeriál sira. Fasilidade ne'ebé Mandiri Cash Management ou MCM fó mak hanesan haree balansu, print ita-boot sira-nia estratu konta bankária, halo transferénsia husi Banku Mandiri ba Banku Mandiri, halo transferénsia husi Banku Mandiri ba banku doméstiku sira seluk, hanesan ba iha ANZ, BRI, BNU no mós BNCTL. Aleinde ida-ne'e mós, lista ba banku hodi posting ida-idak ba saláriu funsionáriu nian. Maibé ita-boot sira bele diretamente posting ita-boot sira-nia funsionáriu sira-nia saláriu iha ita-boot sira-nia edifísiu ou ita-boot sira-nia fatin servisu nian. No ita-boot sira-nia funsionáriu sira bele simu diretamente saláriu ne'ebé mak ita-boot sira posting ona. Benefísiu husi MCM, ne'e mak ita-boot sira no ita-boot sira bele fasil halo tranzasaun, bele halo iha ne'ebé de'it, momentu saida de'it, as long as iha internet connection. Jadi ita-boot sira atu bá rai-liur mós, ita-boot sira bele asesu nafatin internet banking ida-ne'e. Iha biban ida-ne'e, atu klaru liután, ami sei Mandiri Bank and other banks. Video badak husi MCM nian atau internet banking business. 24/7 digital banking solution. Mandiri Cash Management enable daily banking activities to be secure, easy and convenient anytime and anywhere. MCM feature as interbank transaction Mandiri to Mandiri, transfer to other banks in Timor-Leste, transfer with more than one transaction from Mandiri Bank and other bank simultaneously, transfer more than one transaction by uploading documents using CSV and TXT formats. Salary transfer transactions easily and quickly by uploading documents using CSV and TXT formats. Easy access to your balances. All your transactions are recorded in account statement. You can view and download your bank statement easily and quickly. Sequential approval will make your transaction secure anytime and anywhere. Real-time notifications, which will assist your day-to-day transactional needs. All the transactions are under your control only with Mandiri Mobile Token, which is safe with adequate security code. Join us now and get your easy access to the digital channel of Mandiri Cash Management, designed to be entirely tailored and managed directly by you. Banco Mandiri Dili Timor-Leste. Di'ak, ida-ne'e mak video badak husi MCM nian. Oinsá atu rejista MCM, nia rekizitu la susar. Ita-boot sira primeiru tenke iha konta bankária iha Banco Mandiri. No segundu, ita-boot sira lori ita-boot sira-nia dokumentus kompañia, instituisaun ka ministeriál nian. Depois ikus liu mak ita-boot sira-nia ID ba timoroan, no mós estranjeiru pasaporte. Iha biban ida-ne'e mós ami hakarak informa ba ita-boot sira katak, iha fulan Dezembru, MCM bele fasilita ona transferénsia internasionál. Jadi ita-boot sira bele halo ita-boot sira transferénsia diretamente ita-boot sira-nia fatin ba iha nasaun ne'ebé de'it. No ikus liu, Banco Mandiri iha tinan oin sei lansa digital banking atau mobile banking ba personal account iha semestre primeiru nian. Di'ak, ida-ne'e mak aprezentasaun badak husi ami Banco Mandiri. Tuirmai ami sei fó kuis ba ita-boot sira. Siap ona ka lae? Perguntas primeiru, sigla husi MCM. Alin ida hamriik ne'e. Mandiri Gas Management. Oke, loos. Basa liman ba alin. Alin, por favór. Fatin oin. Tuirmai, benefísiu husi Mandiri Cash Management mak saida? Kotuk liu, kotuk liu. Di'ak, benefísiu husi Mandiri maka ita labele, ita la presiza atu bá antri, maibé iha ne'ebá nia fasil liu atu ita bele halo transasaun. Oke. Basa liman ba alin. Bele mak hola fatin oin. Obrigada. Tuirmai, MCM bele fasilita tranzasaun saida de'it? MCM bele fasilita tranzasaun saida de'it? Transferénsia langsung haree ba online. Jadi basa liman ba alin. No pergunta ikus liu, Banco Mandiri Timor-Leste iha sukursál hira? Loos, basa liman ba alin Clara. Sukursál naran saida? Iha ne'ebé? Nia fatin iha ne'ebé? Sukursál Banku Mandiri. Timor Plaza. Ah, ya, basa liman ba alin. Ami konvida ami-nia branch manager, Bapak Gefriales Panjaitan, atu fó prezente ba alin na'in-haat ne'ebé mak resposta ona pergunta husi ami. Iha ne'e ami la fó cash, ou sasán ne'ebé mak iha, maibé ami sei fó tabungan ho nilai 50 dolar. Ita basa liman maka'as ba Banku Mandiri ne'ebé mak fó ona 50 dólares, 50 dólares kada pessoa. Tuur-tuur, hi'it liman, hetan 50 dolar. Ida-ne'e, prezente ida-ne'e 50 dolar ba ema ida. No ami sei loke konta ba alin sira-ne'e. Obrigada. Obrigadu wa'in i parabéns ba alin sira ne'ebé maka sai hanesan manán-na'in. Maun Rio, furak tebes, eh? Bank Mandiri fó 50 dólar kada pessoa. Maibé, sira sei loke konta bankária, hodi transferénsia osan ida-ne'e ba sira-nia konta. Sei la entrega direta. Di'ak, tuirmai. Tuirmai ita mós hetan animasaun husi banku. Banda Banku Mandiri. Durante ne'e ita hanoin dehan sira iha tele selu no sasán halo atendimentu ba públiku, maibé sira mós iha performance animasaun. Band husi Mandiri, mai ita basa liman maka'as. Basa liman ladún maka'as ne'e. Mai ita basa liman maka'as ba Banku Mandiri. Sira la'ós atende tiha banku, maibé sira mós iha talentu, liuliu iha toka no hananu. Di'ak, olá, belun sira. Hadeer di'ak ba ita hotu iha ne'e. Ha'u la haluha atu hato'o ha'u-nia respeitu ba Exelentísimu Governadór Banku Sentrál, Señór Helder Lopes, ho Exelentísimu sira seluk, i ba ha'u-nia belun, maun alin sira ne'ebé mak agora daudaun sei nafatin iha fatin ida-ne'e, maske loron manas, maibé ita koko para atu kontinua eventu ida-ne'e. Ami husi Banku Mandiri hakarak aprezenta múzika lima, maibé ha'u rasik sei aprezenta rua, khusus ba alin sira. Fuan kanek, fuan dodok. Jadi, múzika ida-ne'e nia istória buat amak ida. Nia kecewa ho nia doben. Pasti imi joven sira hatene istória sira. Jadi nia kecewa ho nia doben tanba tinan barak nia tuir maibé to'o ikus sira labele hamutuk. Entaun nia kria múzika ne'e hodi bele lembra memória ida. Oke, ita bele hananu hamutuk ya? Bele? Bele? Oke. Oke, ba ekipa Banku Sentrál mós, parabéns. Eventu la'o ho di'ak, kapás, mai ita hananu hamutuk hodi arrame eventu. Oke, ita bele komesa husi refraun ya. Dala barak ona ha'u konta hanoin, ho nia fuan oioin. Halo, dong, dong. Halo ha'u-nia laran moras, basa ha'u-nia hahalok, haketak ita-nia domin. Ha'u fuan kanek mós No iha domin ibun tutu. Woo! Di'ak, fuan kanek ba ita hotu ne'e. Katak sai loos mai ha'u rona. Tebes loos sei la husik ha'u. Ne'e ho laran tomak. Hodi ita sei la mai malu. Mai ita hamutuk iha refraun. Dala barak kona ha'u konta nomi. Hodi ha'u fana-na'in. Ha'u samba ha'u la domin doben. Maibé ha'u rona lia hanoin. Halo ha'u-nia laran mona. Sé mak hatene ita-nia bait kedua? Tinan ida tratu malu, ha'u kesi domin ba ó doben. Eu nakloke hodi hili, to'o ikus fali ó fila kotuk. Sakit ya? Ikus mai, Alice ne'ebé kanta. Hai, hai, stop joget deh, man. Lepas joget deh, man. Kalau lebih continue. Sakit terus. Oke, obrigadu barak. Di'ak, múzika tuirmai, ha'u-nia belun Lila sei aprezenta múzika. Aduh, mona Mister Ting. Nah, maluk sira ne'ebé hatene, ita bele kanta hamutuk. Ya. Mai ita malirin ke fatin. Ba ita-boot sira ne'e, sé mak iha ona konta iha Banku Mandiri? 75. Ó seidauk sei transfer osan 100 dolar. Obrigada ba ita-boot sira. Di'ak, di'ak. I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away.